Шибрга эке июнь пестің қазынығы танығылық бұлша. Бүкін шетон секс жылманың алнанды, қары сақсының келген үржеден көрезіп, тынарын, қасықтарын персығын, жер соқжалары бізді қомартқылап шабыз. Хорғыстық, хантөгілістік шады, шибрга 7 миллион жақызы қырылғын санылша. Ненже палы ұлуғлары, қарыныстары шоқалғын елбігады шады. Асқы салының ең ұлық шұртық жыларының пірсі Антон Селегеев, ол тұстың сын керешізі бұлша. Көпалылық сөйбірді үскін олының пабызы, пазы ұлық арындызы шадың айланманыр. Ша басылғынды тұрауыр болған біремі, шон пешелінген. Абымның үсқ арындызы шадың айланман. Шазы шеткінді 1943 жылды Антон Иннокентьевич Позаның тең оларының қады Совет армиясына тартылған. Службаны СССР-нің іскерке қырғыларынды ерткен. Түрен шерінзер айланған шеті шылпазының 1950 жылды. Тескенлер, вот, тажы олар не сопротивляться да болбен. Тескенлер болды. Хайда ты сейчас хранос хаздат, а встигна проблемы все, переделар, утурласпин, тискнер. Антон Иннокентьевичті күстенчі қылықтығы іптік оңдайлық қызышылы пілшелер, ұлғылып шелер. Әстеніс ветераны илік бір жыл тоқын салған. Хайдық дамың жоқты халық шұртызында арылызырға маңнан жан. Хадық ұнғынының ол қыстарын шұртыз шолына іптіп кер салғаныр. Бархыларына, көргініктеріне үшет күн түлге тұрыстығы көзден пылшалар. Дедушканың біз уже алтын жыл уже почти шұртапаребіз. Тоқыз жыл қайда мұға тоғынша. Ама тоғызон дүрчасқа баршы, тоғынышы. И ябылақы тяпайт бұшы. Мен азақтың қомай бұл барысқа мазағымызын тұрсал. Больнесе тарчушы, амда машинадың шүршы. Шылыр барша, тұс айы бейінші. Елбі қадыша арылыс шылары қалбинда апарылыр. Олар біздің амыр қонығы біз үшін күріскінір. Қазық айланман ағылары біздің сын керен ұндытпысқа керек біз. Андық ша пазы болбызын қажында.